An ka apwoyo platform i cawa man, apwoyo wun woko ducu ma wutye i platform. Apwoyo post eni ma wucwalo ni, kicwalo ira ni kong kipenya ni ka atwero romo ka agony ki dano lok ma kit kitye ka lokone i vidio ni. Lok ma kitye ka lokone i vidio ni kitye ka loko ki leb nyangkole. Kitye ka ciko nyangkole ni nyangkole wek mato cak pien ngo ma laco nyarwana-ni tye ka timone lacat cak pien obedo nyarwana. Ngo ma tye ka timone en aye ni tye ka according to ngat eno ma tye ka explaining ni ko nen tic pa laco-ni kun ko nen tic jok cal-li. Laco-ni tye ka twomo pii ki i sewage. Pii eno-ni pii me sewage, pe pii maleng dok kadi bene obed pii maleng tye ka curo pii woko i cak. Mono mukwongo. Me aryo, kadi bene ni kontena mukene-ni gwok igi tye nono ci tye ka onyo iye pii ma a ki i sewage ci kontena ma en nongo cato ki cak ci dong tye ka niang nyangkole ma tye ni wun nyangkole wutye wun wutim bara. Wun mutingo ankole, pe wumat cak, kong wunen kong kit cak ma wun wutye ka matone. Ka ngat a mito mato cak, omat cak ma nongo en onyeto anyeta en kikome, ento pe wumat cak ma kicato ki piny nyo kiwoto kwede-ni. Pien laco-ni kombeddi cawa-ni gin ma en tye ka timone-ni gin marac, ma en bimako cal pa laco-ni, bimako vidio pa laco-ni, bimako namba plate me pikipiki-ni ci cwalo bot gamente. Pien pii ma en tye ka twomo lyen-ni pii marac, pii macol, pii lyen-ni pii me sewage ma tye i teng gudi. Ci kono ada ka in ineno ka ma laco-ni tye ka twomo iye pii-ni enoni pe ka mo ma myero laco-ni otwom pii ma ruko ki jami me acama. Ci dong an awaco ki wun kaka Acholi, wun ma dong wuguro wun cik tutwal ka wigi cak pa nyangkole, cak pa nyangkole bene kur cak pa nyarwana ma gitye ka lak ento piny i gedi bedo ki bedo kede piny i riyo riyo riyo. Gini ka awaco bot ni cak kirubo ki buru ma kibuko ki kom lyel wek kom lyel pe oballe wek lyel wek ka dano oto kome pe ocak top oko. En gin enoni tye ka onyone i cak, en awobe eni tye ka rubone i cak ni wek cak pe oballe kadi ki lak kede nino ducu pe obiballe. Dok bene me aryo, gin eni bene kitye ka bukone ki ringo. Ka in icito ka icito ka wilo ringo ce inongo ot ka ma kitye ka cato iye ringo lwango mo peke iye, ngeyo ni ringo eni kibuko ki ngo? Buru eno ma kibuko ki ki gine ki lyel. Buru eno ni pe ber pien ka gin ma kiwiro ki gin ki kom dano muto ci ka in dano tyen lokke ni myero pe kicam pien gin mo ma kiruco ka moo ma kiruco ki i kom ki woko tyen lokke myero pe kicam odonyo i ic. Ka dong ocito i jami ma timo nongo jami mapat, in ineno yat wangi ma kitono kiwaco ni myero pingo pe iton i dogi iton i wangi dok bene in ineno yat it ma kitono ni kiwaco iton i iti ento pe iton i dogi pe iton i wangi pien lok eno tye gin oweko kiwaco ni gin eno myero pe kiti kwede i yo mapat. Ci dong adok cen i lok pa nyangkole-ni, lok lok pa nyangkole ma tye ka waco, tye ka ciko dano ki leb nyangkole waco ni lanyarwana-ni tye ka tumo pii ma a ki i sewage, tye ka medo i kom cak. Dok bene dano-ni enoni tye ka timo tic marac. Ci dong an adok bot wun Acholi, wun jo ma dong wun wumito twatwal mato cak anyarwana-ni, wun wungeyo wunu gin ango wutye ka matone, wun wuneno ki wangwu gin ango meno ma kitye ka timone-ni. Bed pe paro. Pe paro oko kulu, pien en pe mato. En pe mato gin en, en kikome pe mato. Dok bene wek awecwu lok me aryo, pol nyarwan eni ma wun wuneno-ni pe gukwano ya, pe gukwano, wigi noko. Gin ma dong gingeyo en aye goyo dyang, lirwot, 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 lirwot i piny. In wa en lalocwu eno ma time ni en tye loyo wun-ni wutiko bedo ni lael, ladit lobo, ladit lobo. Ladit lobo me anga? Tye ladit ngatti mo tye i wi lobo kany ocweyo lobo. Mutiko lwongo tuko bot ladit lobo. An winyo lokke ni tye kit adek mo ma pe bene amito winyone ki ita. Pe tye ngat mo ma latye ladit lobo. Lobo-ni lobo pa Lubanga. Ci dong wun wungeyo ka ka wuneno gin moni ki wangwu ento ka dok pud bene wuweko wucayo woko. Pud dok ocito omedde ki wilone. An bene awacci oboycotting wilo cak pa Nyarwanda egi nio. Ento Acholi pe winyo lok. Acholi kadi in ilok ni Acholi pe winyo lok. In Acholi oting ting mo ba kaka Acholi kaka mo ma dong in kaka wubito wubitumo weng pien wun gu pe wuwinyo lok. Kadi kiwac kiwaco nono. Inongo ni jo mukene pud dok tye ka kelo ngom gitye ka catone i platform kany. Kun kiwaco ni platform eni pe kiyabo me cato ngom ento inongo ni kikelo dok ngom ka catone i platform kany. Wan watye ka going against dok ki cato ngom woko ento in dok pud ibino ka keto ngom ci dok in ngat acel ma itye ka pretending ni imito cung i 2022 me bedo latela. Ci dano ni ka in oting ki tyene ka iting pe iwinyo pe bedo iniang gin ango ma dano tye ka lokone. Dok bene dano bene pe niang ki platform acel acel weng pe opat. Inongo ni ngate moni donyo i platform ci ocako mere bolo jami mogo ata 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 ma kore peke. In ma in idonyo nongo inongo dano tye ka bolo jami takataka kit ma in itye ka bolone ni. Pe bene gilubo protocol, pe bene gilubo gin ango ma tye ka timme i platform. Wiwa onywene o ki tyen lacwec wiwa onywene nywene mo keken. Wiwa onywene ma konye bene pe. Ci ka koni in iwacci ni lok itit lok atir ki dano ki timo ni, kiwaco ni aa mono en tye ka timo wa bar ka cene pe tye ka in i botwa i Acholi ka con ka wanongo wagoyo agoya ki winy kong kit lok eno. Itye ka wilo cak itye ka miyo cak ki latin ma titidi latin tye ka mato tye ka mato two keken iye diko ma latin olaro i ot yat latin nongo tye marac diko ma two moni dong cako kati nongo two moni nongo dong pien omato cak ma kirubo ki pii ma a ki i siwec. Wun wungeyo ka pe dong wuwinyo lok an man dong agiko mega eni.